Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, ntawm no kuv yog Tij Laug Lais, kuv yuav los muab tus nom tswv yawg Putin los yog Vladimir President Putin no cov lus coj los txhais ua lus Hmoob rau nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nej tsis paub lus txawv teb chaws nej thiaj tau mloog na. Qhov kuv txhais no mas tsis yog kuv txhais lus Lav Xias, kuv txhais lus Mes Kas xwb, rau qhov lawv twb muab txhais los ua lus Mes Kas lawm ces kuv mam txhais ntawm lus Mes Kas los ua lus Hmoob xwb es kuv muab txhais, tab sis kuv tsis txhais txhua txhua lo thiab, tiam sis mas kuv yuav txhais qhov tseem tseem ceeb rau nej mloog xwb ces nej siv sij hawm tsawg tsawg xwb los nej yeej to taub lawm na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Mas tus nom tswv Lav Xias los yog Putin no hais li no hais tias, ua ntej tshaj plaws kuv xav tham me ntsis txog thaum tsov rog zaum ob. Thaum uas muaj tsov rog zaum ob ntawd, thaum ntawd Yelamas uas yog Nazi thiab Yij Pum yog cov ua tsov rog uas as tab lais thiab txaus ntshai tshaj plaws thaum ntawd. Tiam sis mas thaum kawg ob lub teb chaws no tau swb lawm, nej puas paub yog vim li cas? Vim rau qhov hais tias muaj ntau ntau lub teb chaws los koom ua ke ua ib lub tua xwb. Tom qab uas cov tsov rog no xaus thiaj li tau muaj UN los yog United Nations tshwm tuaj. Yog li ntawd United Nations no tau ua rau txhua lub teb chaws muaj kev thaj yeeb, muaj kev ywj pheej. United Nations los yog UN no tau saib xyuas txoj kev cai ntawm lub ntiaj teb no kom thwj toob los yog sib saib taus. Yog li ntawd lub tswv yim los yog txoj hau kev uas UN los yog United Nations ua no nws tseem ceeb heev rau peb niaj hnub tam sim no. UN ces zoo kiag yam li lub hauv paus uas yog lub hauv paus kev thaj yeeb hauv ntiaj teb no ntag. Txuas ntxiv mus no kuv yuav los tham txog SCO los yog Shanghai Cooperation Organization. Peb lub SCO no yog ib lub koom los yog ib lub koom haum uas muaj cov teb chaws loj loj uas yog cov teb chaws nyob sab hnub tuaj sab Asia no los koom nyob rau hauv. Cov teb chaws hauv no luam muaj Lav Xias, Suav, India thiab tseem muaj ntau ntau lub teb chaws nyob rau hauv thiab. Ntawm txhua txhua lub xyoo SCO tau loj hlob muaj zog tshaj li qhov qub tuaj ntxiv zuj zus xwb. Cov teb chaws uas los koom rau peb SCO no hais txog kev lag kev luam ntawm lawv tau loj hlob ceev tshaj li kev lag kev luam hauv ntiaj teb no. Yog peb muab saib raws xab liaj kev lag kev luam hauv ntiaj teb no ces cov teb chaws los koom rau peb ntawd loj hlob sai tshaj li kev lag luam hauv ntiaj teb no lawm. Tam sim no cov teb chaws uas los koom rau peb no lawv loj hlob, lawv muaj lawv nyiaj siv hauv lawv lub teb chaws, lawv tsis cheem tsum yuav siv nyiaj Amelikas nyiaj dollar los tswj kev lag kev luam rau lawv lawm. Peb koom haum SCO no tab tom tsim tsa kom muaj kev kas khoom xoo los yog kev khiav mus los zoo dua qub tuaj, zoo ib yam li uas tsim kho kom muaj tej kev, kom kev tsheb kom zoo, kom muaj kev tsheb fais, kom kev ua lag ua luam sai dua qub ceev dua qub. Tam sim no peb kuj tab tom ua hauj lwm kom peb lub luag hauj lwm no muaj zog mus zoo dua qub. Xws li peb yuav ua los yog yuav tsim tsa kom muaj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo dua qub, kom muaj kev kawm khoob khuab vib thab yas xaj, muaj kev tsim kho kom peb txhob muaj mob muaj nkeeg los yog noj qab haus huv, thiab tseem yuav muaj kev rau tej tub kawm tuaj mus sib pauv sib lej piaj kev paub kev txawj kev ntse, thiab yuav muaj cov tsev kawm qeb siab uas sawv daws cov teb chaws tau koom ua ke, uas yuav muaj lub hwv tsam rau cov xib hwb thiab tej tub kawm sawv daws nyob txawv teb chaws tau tuaj sib pauv, sib tham los yog yuav tau kawm ua ke. Qhov no yog hais txog peb lub koom haum SCO. Ho hais txog qhov niag teeb meem los yog kev kub ntxhov ntawm teb chaws Ukraine, mas tib neeg coob coob hauv ntiaj teb no xav hais tias ntshe peb Lav Xias yog cov uas pib kom muaj qhov kev tsov rog no. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias qhov no tsis yog qhov tseeb. Qhov tseeb tiag tiag, qhov teeb meem no yeej pib thaum xyoo 2014 los lawm. Thaum ntawd tau muaj ib qho kev tsis sib haum uas yog kas moos los yog kev nom kev tswv uas raug quab yuam tsis sib haum nyob hauv Ukraine. Qhov no ces twb yog cov teb chaws nyob sab hnub poob es yog NATO lawv yog cov uas txhawb los yog tsim kom muaj qhov kev tsis sib haum no ntag. Tom qab ntawd ces tus thawj coj hauv teb chaws Ukraine uas tawm tsam NATO thiab tsis kam koom nrog NATO ntawd raug lawv muab tshem los yog muab ncaws tawm poob nom poob tswv lawm. Qhov no ces txawm yog NATO los yog cov teb chaws nyob sab hnub poob lub tswv yim ua kom muaj qhov no los tawm tsam peb teb chaws Lav Xias. Cov teb chaws uas nyob rau sab hnub poob no lawv yeej phab nyab nyam tas li rub kom tau Ukraine pes koom nrog NATO li. Qhov no yog ib qho phom sij heev rau peb teb chaws Lav Xias los yog peb haiv neeg Lav Xias, rau qhov hais tias NATO ces yog kiag ib co tub rog los yog ib co yeeb ncuab uas los ze ntawm ciam teb Lav Xias yuav tua Lav Xias ntag. Yog li ntawd xav kom sawv daws paub hais tias qhov teeb meem tshwm sim nyob rau hauv Ukraine no tsis yog peb teb chaws Lav Xias no los yog peb cov neeg Lav Xias no yog cov uas pib. Tiam sis qhov tseeb vim yog cov teb chaws nyob sab hnub poob no lawv los cawm tshuam nyob rau hauv no, thiab vim yog NATO no nws tau qhab nyaim loj zuj zus los yog nthuav dav zuj zus tuaj. Peb teb chaws Lav Xias no yeej xav tau kev thaj yeeb xwb, tiam sis txoj kev thaj yeeb tiag tiag yuav tsum los daws ntawm tus cag ntawm lub hauv paus uas tshwm sim muaj tuaj. Yog li no teb chaws Ukraine tsis tsim nyog yuav tawm tsam peb teb chaws Lav Xias. Thov ua tsaug rau Suav thiab India uas tseem pab qhia thiab taw kev rau txoj hau kev uas yuav los daws kom muaj kev thaj yeeb. Thiab peb teb chaws Lav Xias ntawm no yeej npaj txhij mloog ntsoov lub tswv yim uas yuav los sib tham kom sib haum los ntawm peb cov partner los yog peb cov khub phooj ywg thiab teb chaws Amelikas. Tiam sis mas txoj hau kev uas yuav los daws yuav tsum yog txoj hau kev uas ncaj ncees rau ob tog, tsis hnyav rau leej twg, thiab yuav tsum tham kom tau txoj kev thaj yeeb uas ruaj khov thiab nyob ntev. Xav qhia rau sawv daws paub hais tias peb lub koom haum SCO no yuav los tiv thaiv kev sib ntaus sib tua tej teeb meem tiam tshiab ntawm no, xws li yuav los tiv thaiv kom tsis txhob muaj kev ua kev lag kev luam, txhaum kev txhaum cai lossis yog kev sib ntaus sib tua thiab ua phem raws li yus lub siab xav. Peb yuav pib tej no sai sai nyob nroog Uzbekistan thiab Tajikistan. Yog li ntawd ob lub teb chaws no yuav dhau los ua nroog tshiab sai sai ntag. Yog li ntawd kuv ntseeg tau tias peb tes hauj lwm los yog peb lub project no yuav pab kom cov teb chaws uas los koom nrog peb lub koom haum SCO no yuav nyob ruaj khov thiab puaj phais muaj kev thaj yeeb. Thaum kawg no xav ua tsaug rau teb chaws Suav uas yog tus caub phaj rau peb lub rooj sib ntsib sib pab xoom zaum no. Xyoo uas yuav los tom ntej no yuav muab rau teb chaws Kyrgyzstan uas yuav ua tus coj lub koom haum SCO no ntag, thiab peb teb chaws Lav Xias yuav nyob tom qab txhawb nqa. Kuv thov caw sawv daws mus koom kev sab laj los yog koom pab xoom loj lwm zaus nyob rau peb Moscow teb chaws Lav Xias. Kuv muab txhais npaum li rau peb mloog xwb. Tiag tiag nws ib nyuag ntev zog no tab sis mas kuv txhais qhov tseem tseem ceeb rau peb mloog thiab kuv muab lub ntsiab nyob luv zog lawm. Kuv ntseeg tias peb txhua tus peb yuav nkag siab thiab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Cia kuv rov qab muab tham ob peb nas this ntxiv, kuv muab xa lub ib lus ntxiv kom uas meej zog kom peb sawv daws to taub thiab nkag siab hais tias yawg nom tswv Putin no yawg hais dab tsi no na. Yawg cov lus yawg hais no mas yawg hais li no. Qhov thib ib ua ntej tshaj plaws mas yawg hais tias thaum uas tsov rog zaum ob ntawd mas thaum ntawd teb chaws Yelamas los yog Nazi thiab Yij Pum twb yog cov teb chaws uas lawv muaj peev xwm tshaj plaws ua rog tau txaus ntshai tshaj plaws, tab sis lawv twb swb. Qhov lawv swb no mas vim tias ntau ntau lub teb chaws los koom ua ke no ces yawg qhov yawg hais lus no ces qhov no ces yawg tab tom xuas cov teb chaws uas tuaj mloog yawg hais no, rau qhov tias Suav thiab Lav Xias lub rooj sab laj zaum no ces Suav thiab Lav Xias twb xav caw kom cov neeg, cov teb chaws nyob sab hnub tuaj zoo li ntau ntau lub teb chaws mus koom zaum no uas yog cov qhua na, ua nab thib ntawm cov qhua mus koom lawv, mus nrog lawv mloog hais tias thaum ib na yom, tsov rog zaum ob ntawd Nazi thiab Yij Pum twb yog ob lub teb chaws uas tua heev tshaj thaum kawg twb swb. Swb mas vim li cas? Swb mas vim tias ntau ntau lub teb chaws los koom ua ke no ces ob yawg lub tswv yim ces ob yawg xav xuas kom cov teb chaws no los koom nrog ob yawg es lawv sib koom ua ke tawm tsam Amelikas no los mas na. Lawv sib koom ua ke ua lawv lub koom haum uas SCO no los tawm tsam Amelikas na. Ces yawg qhov thib ib ces yawg twb pib xuas los yawg twb pib yaum neeg lawm na. Ho qhov thib ob no ces thaum yawg hais li no tas no ces yawg pib muab uas yawg lawv lub koom haum SCO no coj los tshaj tawm hais tias SCO no mas yog ib lub koom haum uas pib muaj zog zuj zus, suav hnub suav hmo muaj zog zuj zus tuaj xwb. Vim rau qhov SCO no mas yog lub teb chaws twg los nkag nrog SCO lawm no ces lawv lub SCO no yuav pab rau lub teb chaws ntawd kom lub teb chaws ntawd muaj kev lag kev luam ruaj khov, lub teb chaws ntawd sawv tau muaj zog, muaj kev kawm ntaub kawm ntawv, kawm txuj kawm ci no los mas. Ces qhov no ces yog yawg xav muab uas lawv lub koom haum SCO no coj los tshaj tawm rau cov teb chaws uas mus mloog zaum no no. Qhov no ces mloog hais xwb ces yeej paub os. Thaum yawg hais qhov no tas ces yawg hla mus rau qhov thib peb uas yawg hais txog teeb meem tsov rog ntawm Lav Xias thiab Ukraine na. Tsov rog ntawm Lav Xias thiab Ukraine no mas kuv qhia rau nej, Lav Xias ib txwm tsis hu ua tsov rog no li os. Lav Xias tsuas hu tias teeb meem no xwb, teeb meem me me ntawm Lav Xias thiab Ukraine. Lav Xias tsuas hu li ntawd xwb no. Ces hais txog ntawm kev teeb meem tsov rog Lav Xias thiab Ukraine no ces yawg hais tias tsis yog Lav Xias yog tus pib, qhov no mas yog cov teb chaws Europe lawv tuaj rau tswv yim rau. Mas thaum ub mas twb muaj nom muaj tswv nyob hauv Ukraine mas cov nom cov tswv nyob hauv no mas muaj kev sib raug zoo nrog Lav Xias thiab lawv tawm tsam NATO tawm tsam Amelikas. Tab sis vim Amelikas no na yom, vim Amelikas lossis cov NATO cov teb chaws nyob sab hnub poob no tuaj rau tswv yim rau, muab hais tias rau tswv yim rau Zelensky no los mas, rau tswv yim rau cov nom tswv ib txhia nom tswv ces cov nom tswv no thiaj ntxeev siab thiaj tawm tsam ces thiaj muab tus nom tswv uas muaj kev sib raug zoo nrog rau Lav Xias no txo nom txo tswv los yog muab tua muab ntes lawm. Ces qhov no thiaj ua rau lub teb chaws Ukraine no tsis tig los npuab Lav Xias lawm. Ces qhov teeb meem ces yog pib li no tuaj. Ces twb yog vim li no Lav Xias thiaj tsis txaus siab no yawg hais na. Ces qhov teeb meem ces kawj ntawm no tuaj, kawj los ntawm qhov Amelikas thiab cov teb chaws nyob sab hnub poob no tuaj tsim teeb meem, tuaj muaj xua huaj nyob rau hauv. Nws tsis yog Lav Xias nyob nyob Lav Xias lam mus tua no na, Lav Xias hais na. Thib qho ces Lav Xias tias NATO no khab nyaim dav zuj zus, NATO no khab nyaim dav zuj zus ces NATO no ces npaum nkaus li ib co tub rog uas yeeb ncuab uas tuaj ze ciam teb npaj rawv phom yuav tuaj tua Lav Xias ces tuaj nyob ntawm ciam teb Lav Xias mas qhov no yuav siv tsis tau no na. Ces yog yuav muab hais no ces Suav lub koom xoo zaum no uas Suav lub koom haum koom xoo uas hu tias SCO no ces nyob los ntawm lo lus hais tias Shanghai Cooperation Organization Summit no na. Ces yog muab hais no ces zaum no Suav thiab Lav Xias lub koom pas xum no ces yog Suav thiab Lav Xias xav caw cov teb chaws nyob sab hnub tuaj no tuaj koom, es Suav yuav muab nthuav coj los piav rau sawv daws hais tias nws zoo npaum li cas es kom cov teb chaws no los koom nrog Suav, koom nrog Lav Xias cov teb chaws loj loj no, qhia rau lawv paub tias cov teb chaws loj loj li India no lawv twb mus koom tas lawm, ces kom cov teb chaws me me no mus koom thiab tso, cov teb chaws nyob sab hnub tuaj no lawv ua lawv kev lag kev luam sib kawm txawj kawm ntse xwb es txhob mus pheej pha Amelikas, tsis siv nyiaj dollar Amelikas los tswj los ua siv ntxiv lawm, kom Amelikas txhob muaj kev rau txim rau yus li uas tam sim no uas tseem yuav rau txim roj ub no, rau pha xim hnyav rau lwm lub teb chaws no ces kom txhob muaj li ntawd es lawv mam sib hlub sib pab lawv xwb no mas na. Ces qhov no peb kuj tsis paub tias cia seb Lav Xias thiab Suav no puas yuav noj mus Amelikas os no na. Vim rau qhov lub ntiaj teb ntawm no mas Amelikas kev txawj kev ntse no mas tsis tau txhais tias yus ua zoo thiab xwb os yom, yuav yog yus kev txawj kev ntse yeej mus tiag tiag lawm, yus yeej muaj tswv yim tiag tiag no ces txawm yus tsis yaum los neeg yeej los thiab no. Mas Amelikas tus cwj pwm thiab Amelikas txoj kev txawj kev ntse no mas nws tsis yog Amelikas yaum yaus thiab na, tiam sis mas yeej yog Amelikas txawj ntse dua, Amelikas tej khoom yeej phav thab nas dua no ces tib neeg thiaj xav mus dua no xwb. Tiam sis mas qhov no peb kuj tsis paub ces peb saib mus tom ntej seb Suav thiab Lav Xias thiab India lawv cov teb chaws no lawv puas yuav ua li cas tau rau Amelikas no ces yog lawv update li cas kuv tij laug Laim mam muab rov qab coj los update rau peb sawv daws mloog na. Yog li ntawd ua sawv daws tsaug thiab thov nej sawv daws ho pab kov tiv tam thiab kov like rau kuv tshooj YouTube kuv thiaj li muaj sij hawm thiab muaj siab coj los piav cov qhau tseem ceeb qhau ntiaj teb no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau mloog tau paub ua ke. Thov ua sawv daws tsaug ntau ntau.